islam paneb rõhku sellele , et moslem oleks hoolas nii füüsilise kui ka spirituaalse puhtuse osas ning puhtuse osas igasugusest mustusest ja ebapuhtustest kehal , riietel või maa peal või ümbritsevas keskkonnas . niimoodi annab islam teada , et see on ilu , puhtuse ja hügieenireligioon isegi sedavõrd , et prohvet sallallahualaiho sellem ütles , puhtus on pool usust islam keelab moslemil kergendada ainult tee peal , mida inimesed kasutavad või kohas , mida inimesed vajavad istumise jaoks . prohvet selles ütles . olge valvel kahe asja osas , mis toovad kaasa needmise . Nad ütlesid , mis on need kaks asja , mis toovad kaasa needmise , oo Jumala sõnumitooja . ta ütles , see , kui kergendada ainult inimeste teel või varjus , mida nad kasutavad . samuti keelestasid seisvas vees kergendada , et see ei saastuks . Hadi ütleb prohvet keelas urineerida seisvasse vette . seetõttu on islam määranud moslemile reeglid ja kombed , mida peab ta enda kergendamise ajal järgima . islam käsib moslemil olla ettevaatlik urineerimisele , et uriinipritsmed tema peale ei läheks . prohvet ütles . olge ettevaatlikud uriiniga määrdumise osas , sest see on kõige levinum hauakaristuse põhjus pärast oma hädategemist tuleb eemaldada ebapuhtus vee või puhasta kividega või muu sellisega , nagu näiteks WC-paber . austusest parema käe vastu võib kasutada enda kergendamisel paremat kätt . Allahi sõnumid oma s- selle ütles , kui keegi teist asub end kergendama , siis ärgu puudutagu ta oma genitaali parema käega . Enda kergendamise kommentaala käib ka sunnas edastatud meenutusfraaside lausumine tualetti sisenedes ja tualetist väljudes prohvetil sallallahu alaihissallah oli kombeks enda kergendamise kohta minnes öelda . ja enda kergendamise kohast lahkudes öelda . samuti ei tohi olla enda kergendamise ajal ei näo ega selja ka kibla poole . prohvet sallallahu alaihissallah ütles , kui te lähete roojama , siis ärge olge näoga ega selja ka kibla poole , ei urineerides ega roojates , vaid olge ida või lääne poole samuti ei tohi võtta tualetti kaasa midagi , milles on mainitud Allahit nagu näiteks Koraan ega ka lausuda tualetis olles jumala meenutamise fraase . Allah ütleb ja kes iganes austab Allahi sümboleid , siis see on tõesti südamete vabadusest . samuti tuleb end varjata ja mitte inimeste ees end paljastada . prohvet s- ütles , varja enda intiimpiirkonda . tõepoolest , enda hügieen ja meid ümbritseva keskkonnapuhtus toob kaasa kõige kõrgema Allahi armastuse . kõige vägevam on öelnud kuba- inimesi kiites , selles on mehed , kes armastavad end puhastada ja Allah armastab neid , kes end puhastavad .